Te aven saste taj bahtale. Pače, šavale, romale. Šukar kaj alen. E romani čhib vaš mange hi toj luludja me duhoske. Jekh karanfili me balende. Kana sim bijasali, šundisim ma dako glaso. Odola lafe kaj folime mi daj pe mosta sine romane. Kaj gilavdi mange. Kaj vakardi manca. Kaj kamli hi ma. Odija hi toj mange vaš mange e romani čhib. Mi kabila, kote sim barili me, on saven manca romane vakarde. Saven romane vakarde. Sa e terzi mahala vakarde romane. Kote sine mo kher, kote kulpisali mi kuna. Ande romani čhib hine but šukar romane lava, sar purano lav kham, kalo, jilo, dukh, dukhal man o jilo, Del brišind. Kala lava furt ena kadaj purane, te amen keraha pedal ko davareso, te amen sikavaha le terne čhavoren. Me but mangava amari čhib romanes. Sose šukar isto kana mothas amare svatur, kana but mangas le šaven, amen mothas hav čiro ilo, hav čiro buko, haj kudla svatur ni prindžanav le anda aver čhiba. I romani čhib. I romani čhib tani mli prvo čhib. Ki mi familija amen čerdžam lafi romane, kotar o tiknipa. Me, nažalost, me čhavea na čerava više romane lafi, ov na džanela romane. Hem me mislinava kaj i romani čhib našaldžola pohari. Soste si tuk amari čhib romanes but importantno? Mange i romani čhib igen barikane hi ando privati, te dženen reslom save i romani čhib džanen, pe taščen, odolenca andi romani čhib vakerav, te pedar oda ari te mri buti kerdžom sar andi Slovenija, te kongresča hi sar internacionali kongresča kaj Roma organizacija, Roma funkcionerča uze hi, odoja andi romani čhib me mro referato li. I romani čhib mange jekh baro ampašloipe hi, mert ada jekh baro falato uzar amari kultureli identiteta hi, te zijant ovla hi te amari čhib armerla hi. So si tuke šukar? Mange si but šukar mundri romani čhib, me sem barvali, so džanav romanes i so džanav aver čhiba. Amende, e Rom, kana si dava e čhave ando gi sar bebe, vov siklol i romani čhib, taj lel posle kana barel da jekh aver čhib. Amari čhib našti k merel avri. Menti ando haburuvo sar ingerde amare intregone manušen, ande KZ, ande lagara. Sar avilon te na birindon i dej taj o dad penge šavorenca te vorbin. Vaj varikon kana avelas, taj si te phenasas amenge variso. Če mišto sas ka sas amari čhib, taj avera či hačarenas ame. Me sem bahtalo kaj šaj pe romani čhib dav svato sa e Romenca ando sasto them.